ndikumchedwa mtolankhani ochokera ku Zodiac ndi mafunso angapo awiri in fact. Funso loyamba ndimafuna tifunse nawo mwakamba za chuma, mavuto za chuma omwe ali mdziko lino ndi mayankho ake. Ndi funso lomwe amalako khana andwa kuti pakali panopa pali zokambirana zomwe fundo zomwe zikuyenera kulowa ku budget amati ma pre-budget consultations. Mwina sizidakakhala kotheka kuti mwina fundo zimenezi mwina mutakazipitisaso kuma consultations ameneyo kukathandizira kukonza mavuto panopa mmene alili panopa osati kudikira mpaka September. Funso loyamba ndi imeneyo. Funso lachiwiri mwakamba za fertilizer kuti mukalowa mboma mu September mu fertilizer sazadusa pa 55,000 koma Malawi akhoma kumbukira kuti UTM inali chipani chimodzi chomwe inali nawo ndi fundo yoti fertilizer sazadusa pa 4,500. Ndiye kodi simukuona kuti mwina ndi nthawi musanakambiso za mtengo wina chaka chino mwapepesera ya Malawi pa zakulephereka kwa fertilizer kwa 4,500 uchi kusiyana ndi kuti mwalonjezeso mtengo wina zikomo. Joseph Mazizi kuchokera ku Capital FM. Tiliso ndi mafunso awiri. Funso loyamba ndilo kuti pa zimene mwanena pa mfundo zimene mwanena zimene UTM imeneyi ikuyang'anira kudzachita simunakambeko za ntchito 1 million imene jamwayitsika muona kuti ndiyosatheka 1 million jobs simunayikambe. Chachiwiri ndi zofana nako pang'ono ndi funso limene anafunsaso mzanga kumchedwa mfundo yokhuzana ndi zaulimi. Tinene kuti imeneyi ndi imene mukuona kuti ndi yowinira kwa alimi yakuti chaka nchaka andale tikhoza kumapita kuwauza alimi kuti fertilizer adzatsika kulowa mboma zinthu zonkukanika kubweranso ulendo wina fertilizer adzatsika zinthu kumatero. Simufotokoza momveka bwino njira zimene mudzagwiritse ntchito kuti fertilizer ayo atsike mtengo zimene mukuona kuti zinakanika pa utsogoleri umene wapita posachedwa tisati wapita utsogoleri umene ulipo posachedwa. Simukupereka njira zomveka bwino kuti kodi iniwo mudzatani mukanena kuti mudzalowa mboma. Njira zake ndi ziti chifukwa choti imeneyi ndiyo kuti alimi ambiri kapena anthu ambiri atopa ndipo anthu enanso akuoneka kuti atayachidwe pa andale chifukwa choti mmawalonjeza zambiri zimene zili zosatheka kumapeto kwake. Mudzatani kwenikweni mukungozungulira. Ine ndi Robert Mbetewa kuchokera ku Wide Summit. Funso langa ndi makamaka likukhuza kwambiri pa nkhani ya zachuma imene mwafotokoza kuti dziko lino likulephera kutukuka kamba ka ngongole zimene tili nazo padakali pano. Ngati UTM italowa mboma kuyambira pa 16 September kuya kusogoloku muzayika ndondomeko zanji zofuna kuthana ndi ngongole zimene padakali pano zafika pa mwana wakanaphala. Funso lachiwiri munakamba nkhani yokhuza misalignment ya kwacha potengera ku mabanki ndi misika imene akambirembere panopa akupindula nayo pogwisa ntchito. Mukuona kuti ganizo labwino ndilo gwesa ndalama kuti ilingane ndi mulingo umene uli pa nsika kapena mungalangize kuti pakhale motani kufuna kuonetsa kuti ndalama imene kugulisidwa pa mulingo wa ku banki izigwirizana kapena kuti mina misikaso imene ndi yosovomerezeka isapezekeretu kufuna kuteteza chuma cha dziko zimwambe. Mafusa
Chale saa 3:26 ndiye ndiyankhe amenewo ndiyambe ndi Robert Mbete wafunso lako lotsiriza ndizipita in reverse. Kodi misalignment ilipoyi solution yake ndikugwetsa kwacha mmene amagwetsa kwacha ya nthawi ya 44% ndinanena kuti mmene agwetsa kwacha iyi si solution, agwetsanso posachedwa apa ndi anthu ena amandinena hayi amene ujawaboza sizingatheke apa with this huge misalignment. Atani Robert Atani nthaija anayigwetsa ndi cholinga choti ayiyandikire parallel rate alhamita teremu basi tapanga solve misalignment yachoka. Anapangaso ulendo wina uchatapanga 25%, anapanga 25%, adzapanga 44%, panopanda kuna panga cha kutafika pa 35. Kugwetsa kwacha is not a solution. Mango panga increase the pain that Malawians are going through. Palibe chanzeru mupanga hii. Kwacha misalignment ndi symptom ya vuto limene lilipo. Pali vuto pa dzikopo mukakhala ndi chuma chotupa ino bize mango chisisita chotupacho chisisita nganga zani sisiteni achisisite that is not a solution. Bana mufinye uchotsa zonsezi jande chitupya chichira chimene chikuvuta on the forex market nchona kuti demand of forex or foreign exchange is too high compared to supply. Supply ndio chepa kwambiri yopanga generate foreign exchange. Pamene demand ndiyo ikulu kwambiri. Ndiyo pamene demand yakwera, supply ndio chepa, mtengo wachina chiri chonse umakwera. The simple economics. Amene akupanga demand kodi forex ndani boma number 1. Boma account for 60 to 70% of the demand on forex. Ndiyo kwa usa boma urasiyani kubweleka ndalama zingakula nzakunja tachepetsani anthu ngokula matexiwa tachepetsani anthu ngwalembawa mwewa lifestyle we civil servant chicho sina kugula nchakunja Shoprite apita kugula KFC akagula zopa zake kunja akagula ma fridge mas so moyo wao wonse akugula zinthu kunja boma also zake zonse zakunja ndiye boma likabwereka ndalama ya kwacha in the domestic economy, my savings, my deposits, our and the pump that 1 trillion that is equal to 3 months of import cover. I panga wipe out yonse roka. The demand ya dollar ya forex on the market number 1 consumer. Boma. Solution is kugwetsa kwacha. And yet the forex yochepa ija amene wapanga generate alimafoja alimi antedza ashawa alimi atonje ndikatonje kacha kafoja kacha akapititsa kunja ndikamene wabweretsa dola ija ikabwera amene akuija kuikukuta nseija anthu akapita hiro aboma akagule ma tax alipirane ndalama ku embassy apangire chakuti apangire chakayendera and so forth. Mapeto yake Reserve Bank solution yake ati tigwetse kwacha. Akagwetse kwacha amena kulira kwambiri uja kupanga generate uja. It is unfair, hypocritical and immoral on the part of the state. And amene apanga foja alima apanga generate forex. Mama the forex jikankuida fertilizer wao akalipa mtengo wabwino. Little fertilizer apanga land on a very very high price, penalizing the same farmers that produce the little forex and yet eaten by people in Capitol Hill. Ndiye aja nyambita. Actually he went in utipita kuja bank tikasake forex. Iwa aja akapita immediately tuka.
zimene akufuna agule ituluka, koma wina woti wa business afuna apange business akagule mankhwala kunja wa pharmacy sampatsa forex, koma aboma amene akuyendera akupangira chani akapatsa there and then on the spot forex. Akudya forex ndiyena, akupeza forex ndiyena. The private sector imene imati ithandizire kupeza forex, it's denied forex kuti ikapeze ma raw materials to run their businesses. Kugwetsa kwakwacha, let me repeat, it's not a solution. Ndipo ifeyo a UTM tikawamboma sitizagwetsa kwacha over 5 years period. Actually, if tizaipanga appreciate kwacha, simple, do your maths correctly, raise supply of forex, cut back on demand for forex. Supply of forex yango chuluka, demand yatsika, muiona kwacha ija kungosekerera kwayoka. Muiona kwacha ija muli 3 months 6 months of import cover, muli $dollars okoka inde ikono mukusoa kwacha. What do? You appreciate. And maiko ina isita apanga. Actually fetu kuyangana kuti mwango tidalitsa kuti titagwira ntchito bwino kwacha chezai chose pa 1700 echa izabwerere so back. Maiko ina anachosa kuchosa zero yamba kuchosa zero wachiwiri. Ifeo titakandi huge excess supply of forex. Tuwezi sapanga invest in mining. My mines 10. Tisapanga invest in tourism. 500 billion kwa chaka in tourism. Iza libwetsera ndalama. Tisapanga invest in manufacturing. 500 billion chaka in manufacturing. Tisapanga overhaul agriculture. Tisapanga produce zambi. Tisapanga invest 500 billion kwa every in agriculture and value addition. Tiza tuza zambi rizopita kunja as we get forex yambiri. Boma ife tizasiya kwenda ina. Sitizapanga zimene zopapanga zimapakasha zomata nzasiya zonsezija. Demand ya boma yonse zaitsitsa pansi kwambiri. Atsangotenga private sector kwa forex available. Muzichira kuona kuti kodi Malawi akhoza kusintha chonchi. There are countries in Asia amene amakhala ndi vuto la mgonagona lovutika forex chaka ndi chaka. Lero kapitako they have surplus forex chifukwa anafika potopa nadzo kuti izizizi let's go this way, and that's why they are where they are. Actually ngati solution yanu yakuti kwa dollar yavuta tenti gwetse kwacha mukupanga chase black market, parallel market, you are going to chase the black market forever. That is classical economic theory. Mukamapanga chase parallel market, mmaipanga chase forever. It's not a solution at all. I thought in the Yankee comprehensively, hopefully once and for all, that question. Chachiwiri ndiyanke ndi ndondomeko ndiyanke bewe mojen Robert ndondomeko zothana ndi ngongole kuti ngongole zativuta tidzatani ndi ngongole. Simple as well. Muntu obwereka akatenge ukapatapira apita wakatenge chani akwenera sio bwereka basi. Ulibe so choice. Ukenda usiyo bwereka basi. Iweyo kuti zikuendere usiyo bwereka basi. Palibe so njira ina usiyo bwereka. Ndiye ifeyo tizasiya bwanji kubwereka. Mawa mwalemba anthu 900 chakuti or 1000 chakuti State House. Chidzakandi a very very lean State House. And ochepa kwambiri State House. Mama kana PS 7 chakuti mudzakhala na PS mulima ministries 18 mukhali na PS 18. Mama kana directors mwina less than 100. Mama kana directors 400 chakuti amalipo kali pano mukhali na less than 100. Mama kana PA ambiri mbwe. Cut back. Mama di embassies mukhala 20 30 50. Ndiri ku foreign affairs uje ndiri PS foreign affairs. Embassies zina napesa kuli 50, kwina kuli 49, kwina kuli chani. And itinagwirisana banji tichepetse. Tili ku embassy bazifuwa 5. Tufuna ku embassy ku kuti no tizipanga promote trade, tizipanga promote tourism, tizipanga promote FDI investments, tizipanga promote financial support. Mwina zina za sukuni mankhwala and 5. Tikani ma 5 attaches, one on each one of these. Every embassy, a minimum or not more than 5.
and when awose tinabweretsako akwena atenge those tough measures kuti ku state house kuchati kuchotsa anthu onse chapangopondana mise timangopha nkhani pa social media mangolembana zichi achotsa anthu onse chatseka anthu 15 after all akhoza kwapanga save kunoso very efficient la president kuma embassy kuzala anthu 5 nduna achepetse zikhale 10 achepetse PS akhale 18 madirectors akhale mukachepetsa anthu onse aja wage bill maundi kai 110 billion kwacha pa mwezi wage bill mwipa zina bwera 40 billion 30 billion kwacha mukatero you have fiscal space komanso izi zomangoenda kumangoenda musiye kadi basi mukatero muchepetsa zobwereka komanso mukachepetsa anthu aja anthu oti mwapatse maallowance amafuta apatsana maallowance kandi 1000 liters every month anthu opatsidwa mafuta aja mwachepetsere maallowance amafutawo komanso mafutawo mulira anthu ochepa mudzapatsa anthu ochepa komanso magalimoto akhala ochepa maspare parts so mukhoza kuchepetsa zambirimbiri mbomamo ndiye mmawa moti mudziononga ndalama zambirimbiri onoarati mudziononga ndalama zochepa mukaononga ndalama zochepa MRA chaka ndi chaka imatolera about 3.4 trillion ikataya 3.4 trillion zinthu zimene lero lakuzilipira kwambiri lero. One is interest payments, 1.5 trillion kwacha. 2 is masalary around 1.4 trillion kwacha. Ndiye kuti MRA ndalama zimene atolera zonse zati. Ndiye mulimbane kwambiri ndi wage bill by bringing down wage bill. Mupesa mapanga create fiscal space. Debt yanu yomwe itenga 15 trillion, you must restructure it. Muipange restructure and reorganize. If I tell you tikalamboma, ngongole yonse tikayinenerera. Tikaipanga renegotiate in terms of the terms, in terms of the tenure and everything else. Instead of paying 1.4 trillion interest rates machaka, we can bring it down to around 400 billion, 300 billion. By renegotiating all that debt, make sure that we have restructured it, reorganized it, and changed it. In that way, wage bill got sicker, the interest payments got sicker. Let's say we're only spending about 2 trillion kwacha, pandramas many mara ekutolera. Ndiye kutsala 1.5 trillion. If I don't know 1 trillion to run everything else and use the other one, kupanga sort out mavuto amene alipo ochepetsa ngongole and so forth. Ndiye tikatero ngongole zathu zikhala basi no tayamba kwenda bwino. There isn't any easier way around it. Palibe kupemphera ati kuzapita mapiri onse kumaliza. Koma ngati sitingakonze kupanga zoyenera palibe mbeti ngacho kuthandizira dziko lino kuti zikonzeke. Joseph Mazizi 1 million jobs kodi mwaitaya mwaitula sinaitule actually 1 million jobs ija imagwirizana ndi nthawi imene ija mukayang'ana chiwerengero chathu in 2014 tinali about 16 million Malawians about 16 million Malawians. Half ya chiwerengero chathu 8 million inali below the age of 20. The other so if you take half below the age of 20, there would be 8 million below the age of 20, and then 8 million above 20. Komano pa 8 million people and the elderly above 60 who are around 2 million or so. So and how many munali now ofunika kale muzinchito were around 5 to 6 million Malawians in 2014. Panopo chiwerengero chili 21 million. 21 million hapa nova ija. Ndiye mpange half 50% of Malawians are below the age of 20. Ndiye kuti 10 million are below the age of the age 20. Kwa mbili kwa hiyo ndi education imeti tunapanga focus on. And then another 2 million above 60. Ndiye kuti ndi about 8 to 9 million Malawians amene sali munchito, sali panchito. So each 1 million jobs panopa singagwiri. For you have 8-9 million people that need employment. Over 5-year period, you need to make sure that sakali panchito. If it's 1 million jobs per Paugen, to have full employment. Every Malawian oina kugwira nchito akale muzinchito. How are we going to achieve that? How are we going to achieve that? That's why I take a program where is about finance overhauling of our agriculture system. Kuna tikapanga finance 500 billion kwacha annual in agriculture.
ndiye kuti amene akulima thonje alitenge thonje into ginning factories, into spinning, into cloth making, into export of uniform zinazotero, akuchipatala amasukulu, asilikali, apolisi ndenotero. If we do that, invest seriously in agriculture, mega farms, irrigation and the production of rice, production of pulses, ndima factories, ma ginning factories, ma factories or ma canning factories, ma fruits also country wide kunkhata dog, nima wena sila tikapanga invest seriously in agriculture. We will create thousands and thousands, hundreds of thousands of jobs in there. Manufacture on stage and so forth. Anyamata na sungwa na wakia mchito mine munchi. Migodi 10 to win and I. Nchito zaka mwe. Zagude and hotika granchiro migodi manager. Komaso, once you set up a migodi, a mine, like kwa hekera kujimuna aona ujen, Joseph. You set up a mine, kama allied business ambili mbili. Upward and downward, downstream businesses mabwe mene bachi. Ndiye kuti ma business akula on all these mines. Pambali polimba nchito mine aja komanso nhambiri apeza nchito around the mining activities. Tidzalemba nhambiri mene chuntu. Tourism. Tukanzo ika kwa 500 billion kwa chaka ndi chaka. Tika ikamani 500 billion chaka ndi chaka kumene kuchako. Zitani zona kuti all coast line ya Lake Malawi. Tikalendi better facilities zoti tipanga attract anthu. Amene adzapanga approach that tourism here. Timana za Likoma want to turn the paradise of Malawi. Kumene kujako 100 billion every mutumza Likoma every year. That Likoma is simply going to turn in yemo kumaza panga maukwatashi nyamadatu wa majenzio azika pangira kwa kumene kujako. Fokuza kama state of the art hotels and nice places and an airport there kuti atazika panga land straight and so forth. Zimeje tikapanga invest seriously in tourism, 500 billion kwacha every year. We are going to turn around that sector completely. Cape Maclear, Kandi Mwanje Mountain, Kandi Chani, Koseko cha kusindako, manufacturing, tukumango nena pakama. Haya ATM, but we are not serious with resources in the sectors. These sectors needs a lot of resources. Tigeko ndalama zokwani na manufacturing. Tukamba zote area 55 ije. Tipange 10 into production zone. Tipange 10 Blantyre, Lilongwe. Mene ana apangira ma president ambuyo. Kukani Makata, kukani Kanengo. Tiboreze zimene ziyazo big factory sites. Tizipanga mene kuja electronic gadgets. Tizipanga mene kuja building of cars and so forth. My cell phones and this is not tikapanga zonsezija zitandari nchito zikale all over the country. Mwa pesa zatu wakunja Amalawi. Amala tawa nziru sa nchito adzibwerera mama kukira nchito migodi ya ku Tanzania, ku Zambia, ku South Africa. Abwerera kukira migodi yatu kuno. Before tuzaisina dziko latu lidzakalenso dziko labwino. So silu kamba so 1 million jobs panukali pano. Tukamba za full employment. Malawi aliyense amene angafuna kukhala pa ntchito adzakale pa ntchito. Actually microeconomics imakhala economy yapa munthu yapa banja yapa business. Imene microeconomics imene ndimetofuati tipange turn around. Munthu aliyense akamagwira ntchito 8 hours and above, ntchito pene kumpatsa ndalama zomukwanira nzomuyenera, ndiye kuti in terms of microeconomy yeyeucha tamukonzera permanently. Mamura adzipatsira zinthu aliyense wina akhala pa ntchito, wina akhala pa business, wina akhala pa chani, aliyense umphawi wayo uchoka, aliyense ubwino wake onekera, aliyense apita patsogolo. Neti yang'ane kwambiri za Malawi wina aliyense paliponse aliye pachi. Komanso iyi nkhani yoti 100 billion kwacha, 100 billion kwacha district iliyonse. Zithandiza nawo kuti district iliyonse tiyipange reorganize. Mmene US muja, mmene UK muja, kuti ma districts azipangana compete in terms of development. Mmene wapangira compete ma states aku United States aja ali wonse akupanga na compete in their own right. Kunonso ku Malawi Chitipa izapanga compete ndi Karonga izapanga compete ndi Chirazulu and so forth. Mfundo ya federeza ndiye nkhani yaneyo mango wikamba nda chaka ndi chaka tumuinire ndiri ntangamba mene ntchito Mboma 1998 anandilemba ngati planner economist ku agriculture freshman nangochoka mino school napita ku agriculture kukayamba ntchito ku agriculture as a freshman. That was February 3rd 1998 mene mayamba ntchito. Ntapita kuja pepo yambire mene apasira kuti tipereke maganizo chilembe inali yakuti fetereza mdziko muno akuvuta kuti alimi apeze.
patsani maganizo ngati ma planners tingatani fetereza apezeke kwa Malawi. Tinalemba mapepala awiri. Pepa yoyambirira tinalemba tingaitcha kuti starter pack program. Kuti ziyambika starter pack ineyo ndali mmodzi mwa anthu amene tinalemba starter pack program document yoyambirira. Kupanga submit adusa process pana ku cabinet mpaka na his excellency Rabeki Musa ipanga approve tende panga zimenezi. Komanso tinapanga program yamati agriculture investment productivity program. APIP yota alimazipeza fetereza pangongole. Imene ijaso tinailemba nthawi imene ijayo. Andi ineyo ndinasankhiwa ndamene ndili kamwana ku agriculture. Anandisangaza ngo project manager wambirira wa APIP project. Kuti tikonze ulimi wathu. Tifune tisafune. Nthaka yathu inaguga. Tipeze solution ya fetereza mdzikomo. Nutrients level tipeze solution. Kaya ikhankhani andale, kasi andale, koma fetereza kuti ifeyo kuti ulimi utiyendere especially wachimanga. Pakwena papezeke fetereza. Papezeke nzeru ya kuti fetereza ateke. Ndio ife tikuza kuchoka kundaliko, ndakubwesa ni professional. Kuti professional, by the way, agriculture yanga ya degree yanga yambirira ina agriculture economics. Agriculture economics ndi ulimi huu tukena tikonze koma kuti tikonze ulimi wathu uyende bwino mayi muno waza kudya kuti tizikhanchimanga chokwanira. First and foremost tikonze zinthu zitatu: fetereza, tikonze moisture, ndiye tikonze kulima zinthu zoyenera mawenera pambali pa advisory services and so forth. Zinthu zitatu izi yango zikonza agriculture athu ulimi wathu takonza. Ndiye iyi ya fetereza inde nchabwino tisanira za 4500 nthawi imeneja koma mukumbukira in 2020 tonse tango amene mboma fetereza adaperekera pa ndinga 4500 mukumbukira go and check the records ulina chilango pangire chaka chimodzi chokha koma the following year basi no ititayikira pambali tayikira pa bench mukuzidziwa inu ndina Malawi tayikira pa bench mmene akira pa bench zinamba kupita mmene zikupitira so much so that today it's full MCP government ndimene kupanga izizi is no longer UTM government in place ife ya UTM tukunena zathu pano komanso ineso ndine mmodzi wa iwo amene ndili professional ndimakonda kukhala ndi mbali imene andu andale amakonda kunena zabodza amakonda kunena zabodza samazikwaniritsa nali mbali imene yangati yanuyo ndene ndabwera mbali ino ncholenga yoti ndikaona kuti samakwanitsa ifa chani koma ifeyo tikukakwaniritsa chifukwa chona kuti technically popanda kukonza chakudya first and foremost Maslow's hierarchy of basic needs mmaidziwe imeneyo. You need to sort out the food first. Chakudya chikhalepo koma chakudya cho kumayi kwathu muno ngana chimanga. Let's not beat about the bush. Chimanga yoti chikonze pakhale fetereza ndi ma nutrients oyenera whatever mechanism you can do pakhale fetereza ndi fetereza want to get a solution around it. Ndiye mana kuti fetereza yo panopo mukantenga in some production warehouses at their price, you bring it down at 1,700 kwacha to $1. It will land here at 50,000, 55,000 kwacha, pay 50 kg back. Very possible, very doable today. Lero mitengo ina jakwera because of anhena jamapesa fetereza sa kupesa through the banks. Agmapesa fetereza ndona kugula fetereza sa agmapesa the right sources. 1, 2, dola yao sa kuipezera ku banki chifo banki kumada akapitako akumazibe fetereza akumakaipeza pa rate ina very high 3,000 chakuti. That's why fetereza figure as much as 100,000. Kwa mredo na mugula fetereza uja from the manufacturers adzapanga land kunoko. If you buy it at $1,700, adzapanga land of 55,000 kwacha. And I can give you that calculation and you can say it. So if you do that, fetereza watsika on its own right. And if you go on the market, and this is not academic research per se, it's sika ogula ndogulitsa kungozona mene zirimo komanso pa fetereza uja for 30% is active ingredient, 70% ndizinyala zena mazika mene mucha. So if you just import the active ingredient alone, zinyala zikatoka kunoko, then that fertilizer comes down to around 45,000 kwacha per bag. Well calculated. Ndio ifa yote mtu kuti fetereza tuzaduse jani
sizadusa mitengo iyi imene ilipoyi chifukwa ife tidzapanga zofunikira ndizoyenera kuna kuti awa kupanga manufacture fertilizer mdziko muno tidzapange within 1 year tikatero basi kukwina koseko mafertilizer tazakhala mitengo yabwino chifukwa tikuyenera kukonza kaisi chakudya anthu asiye kudya udzu